aujourd'hui, j'ai testé une autre recette de shorba. Ça s'appelle shorba beida. Ça donne grave pas envie. On dirait les restes de morceaux qu'il y a quand tu finis la vaisselle. Et je sais pas vous, mais moi, c'est grave les recettes comme ça que j'ai envie de tester. Et la vérité, c'était archi bon. Ça change des soupes à la tomate. Du coup, je te donne la recette si jamais t'as envie de la reproduire. C'est hyper simple, y a même pas beaucoup d'ingrédients. Ça veut dire quand c'est la hesse là, tu fais ça. T'es au beurre, ma belle, t'es au beurre. Tu vas prendre un oignon et tu vas le couper finement ou bien le hacher. Attention, ça fait pleurer. Tu vas venir assaisonner. Tu mets pas juste du sel et du poivre. Tu vas rajouter du gingembre, un bouillon de poulet ou de légumes. Ensuite, tu rajoutes du blanc de poulet. Tu peux mettre des cuisses si tu veux, mais vas-y, t'as capté, on veut garder la ligne. On fait genre une petite recette healthy là. Puis ensuite, tu rajoutes de l'eau et des pois chiches. Une fois que ton poulet est bien cuit, tu vas venir l'effilocher. Tu le coupes, tu le découpes et tu me fais ça bien. Pour que ça te donne envie, que ce soit beau à regarder. Voilà, comme ça c'est pas mal. Et après, tu le remets dans ta marmite. Tu mélanges, tu mélanges, tu mélanges, tu mélanges. Et à la fin, tu rajoutes soit des vermicelles, soit du riz. Moi, j'avais pas. Du coup, j'ai mis des langues d'oiseau. Et enfin, la dernière étape, tu vas préparer ton liant. Très simple, c'est juste du jaune d'œuf avec du jus de citron. Tu mélanges, tu mélanges, tu mélanges. Et ensuite, tu reprends ta soupe et tu en renverses dans ton liant. Tu mélanges, tu mélanges, tu mélanges. Et enfin, tu la reverses dans ta soupe. Et là, tu vois, ta soupe, elle devient blanche. Je trouve ça ouf. Genre, même la consistance a changé, quoi. Et du coup, verdict. Non, la vérité, c'était trop bon. En plus, il y a un petit goût de citron dans la soupe. Banger!